Welcome back gulte ho tuni tingzong le love story ngei ta khat ingai hla ki diu hi a film hi 1996 kuma release an ki bola hi ta wangin tuni chana hi chuldi lo lai hi ep film hi ding chu a background music a kona zong i het diu hi tan Amir Khan a hoi lai ta le Karisma Kapoor a hoi lai ta na tholon Raza Hindustani i sei diu hi tai Thusi mohong ki patin Mihao te in sung hi hong ki vet sa pai zinge a pau birthday hile a chanu birthday ki to chet a hi zi chun ni kho khat hin cho thedin anamang tawe a chanu hi koidang hilo inunga no arti hi in sunga hi koi cheng khom waham ti hi ga ve ta diu hi te arti anu hi ana thi hi tan tua hi anu no salini umin hi salini a upa swara song umin a upa chapa jeyong uma hi salini zong hin arti pa hi a ho satji abo anaki chen pi a hin a upa le a upa chapa hi to a hau nau hi la pi ding anangai to hi apa anei ago ho hi arti changding a hi je chun salini te u cha zong hin arti hi a za ji le jingwin a phabang bangin a bol ji uwe birthday aman chai zo phatwin arti hi vacation a chiding a thitai anu le pa hin Switzerland London lang themin chile atiu hi arti inwang anu le pa na ki mutu na hlon thingthlang kho khat a hin amin chu palan khet akiti hichilai muna chu cheding ati le anu le pa hin adat mo hle jing ve azada theide lo jiwa chun arti he aloi ni to ana sol tawin hi ama hozong airport hi aga hlung tawin hi le apui ding hin gari amuzo ta povin hi taxi khat le bo hi anum tan hi chi taxi tol pa chu koidang hilo hero pau Raza hi Raza zong chu ani mut pe a hi ji chun arti aloi te ni hin aga kai thogu ra hi le a hin chun do tho jing na hi Raza hi to chapang khat an ki vob ji hin ama hi rasni kanin a ko ji uwe tua hi chi chapang pa zong hi film starring Kunal Khuwa hi tan i her kha diu zong ka ta sane anung langa kon chun arti in long serin e hung tha ta wangam a hindi pharin Raza zong a ki heitan aga avera hi le arti chu hoi a sawal jing tan akam akaden jing ne hi zanga zagup na ti zong le pe jing nawing ka te ati wangin Raza hi kho hello abang jing tai akoma rasni kanin a hin lo kha phar chun Raza ki phalam hle jinge arti kom chun zanga zong chu atam wala hi ei ho zong palang khe da kon ka hi win hung to win chi tau te ati arti chu hoi a sawal jingin gari chunga zong chun a ve jingin accident de jing ve hichizo phar chun arti chu standard ta dinga ana gela hi in aman zong English la le Hindi la them hi a hin he a hi le artin ka ngai nom poi thatin ati pe Raza in zong ol cha chan la hi a hin sata na hi le arti hin angai nom wal jing a hin to anala hla chu hla ki tanga mi pidinga na tha ham ati Raza tenin zong anui satan ken ka sa hi ati pe tai Raza chu la sa hi thima sawal jingin Raza in zong palang khet a hlun chan cho la a sajing in hi palang khet chu taung niau cha ana hi in hotel booking ana bolu zong cho ana dima hi tai chena ding su na ding chu a heta povin a hi le Raza in zong ka ngai tu tai hongwin atin anu a ki zui sa tai in khat hin a pui tan hi chilai in hi Raza a pi le a pu te ni in hi Raza hi chaga a hi in taxi jing zong hi ama a hi pon te shepu a hi te shepu le te shepi hin angaya angai lut hin Raza in zong apu le pi ta banga agel jing hi apile pu zong hi mi phata an hi hlonin arti hi welcome ana bolovin na nop chan na thei hi ati pe ta ve jingkho hi hong wa ki tan Raza zong in tol hin exercise ana bole arti hong tho do a hi le Raza in zong ave den ki jing tan a dei wal jing hi bazar lang hin ana chi do tawin Raza in zong arti te ho cho aloi phapen pa balwan hi akimuto sa tai arti aloi te ni hi nui zadum ta khat hi pasal bang a hi wanga numei a hi in khat hi numei bang a hi kit wanga pasal a hi hichi chu balwan in zong a hin het pharin a thanu pi hle jinge arti in zong in lang hi phone a bolta na hi le anu no hin phone a hin la hi apa a ho god hin na pa Germany langa che chu hung hi la hi ati pe arti chu a ho nomlo pharin phone hi a tha pe kitan a upa le ama hin khatte anei le go hi itila pi ding ham ti bo akisa alel pi hlon hi
dukana thil ana cho ji wa chun taxi driver pu hi commission a pe ziu hi chi commission sum chu arti hi apeki tan a hi le artin an dat mo le razan jong nang sum mama a hi in ki koi ki tan ken commission ka ngai chapoi ati pe tai artin jong thank you atia hi le imi hem pau raza in jong a tho thelo sa sa chun happy thank you ati tai you are welcome zo ti ding hi ati pe le hi chi chu raza in a sei thei ki tapon I tabang a hilwang na he thei poi in lang hin a che tan you are welcome ti ding chu you kam mem sap atin a ki chu ki tai artin jong raza hi a rumin a hin ko ta na hi le raza hi mo thanup nop zinga hi tai artin raza ko chun na taxi nei wa le pi in bazar jong nei kai pi in sum cheng khat jing jong tu chanin na thum hi lai e pi na ngai to hamati raza hin la ade dan dan he cheng khat jing jong a thum pi nom lo hi tai arti in thil ho chu a hin hisabin zagiet hi na gari bhara hin tin zani hi tip a ka pe na hi ati pe raza hi alung na hle zingin ipidinga tip nei pi ho hamatia hele arti in ki koin tip hi ka pe ji mong hi ati ki tai raza jong po do ding konin arti in thank you atia hele raza in you kam mem sabati tai arti in hanuin anui satan raza hi athanu pi hle jing ji hi raza hi amun of thim jing tan arti loite ni jong hin bazar langa che pi ding atiu hi ache nomlo pharasun amanin jong idea khariya nei hlon tai raza kom hin ache ki hlonin azo aga sei hlon ta na hi kamem sabu arti in nang hi hoina sa wal jing hi na che dan na wadan hozo siong hi anal asa in nala sa athip dan hozong hi asei seyeng ji ati a hi wang na ki von dan hole na dan hi them khat na khel ngain te ti be tai I to banga ka ki von ding hamati in raza hi tha no momong jing ta na hi khatenin jong flima hero ho bangma na ki sim ngain te ti be tai raza jong hi anei lo sa sa hin dei ta hin nal ta in hung ki sim ta na hi le gul hit abang jing na hi asan ampi jing tan arti te hon amu pharasun anui sattave anui atang thei tapon arti hi nui zawal jing a hi raza chul anaza chawal jingin apot do tan amit hlia pul jinge arti hi ki phalam hle jingin raza komina chitan ipidinga hi ta chunung ki sim kho hamatia hi le na loitenin nangmina thung sei hlon jia chu ka hung ki sim mai hi ati arti na sei pe nang hi mi phata na hi naw chalung gel bangba na lunggel hi thinga hin miki ta mi phata nang na hi ati pe a hele raza hi tha nom wal jing ta na hi amazon a hlai pheiloi jingin a loi pa kom hin zani agalatan arti a pe arti hina dat mo hle jingin razan jong a se pe khatveina thil pha ka bol zia chu nangin tip a dinga zani nei pe hin tunin nangin thu pata nei se pe jin zani hi ki koin ikiba ding hi tai ati pe bazar hin na che ki ta vina hele raza lo pet hin arti in vonnal ta khat an ki su to ato hozong ado ade jingin raza in na hin mu do pharin adei mo hle jinge ipidinga na lung hlai lo waham von hoye chulem chom khat le ga ki voning ati tai dukan danga hi ga po do ding ati wa hele mi phalo ho hin gala konin a hin dai ta ve arti chu mat ding a hung ti phar wa chun raza in jong a sang hol chu a lip to tan mi phalo ho chu a ki bot pi jing tai botol ho chun alu po hi a zep ke pe jing tan wang chu a thagut jing a hitan arti le loi pa hin ahung nang manwin hi in thun pharwin arti hi lunghang den jingin raza hi a pho tai hiti ta chu ipidinga mi to na ki del ham ipi thu se yong leu idon dal hi jing chu le mati pe razan jong a don budin nang holang city a chu hita chu theiwa hin te kei holang hi palang khet a hin hi to bangami phalo ho chu a pet pera ki dhulai pa yeng ji hi ati pe tai tuana ki von na zong hi ka dei him poi ati ki ra hi le arti hung ki sentan na za chalo ham ipi na ki sa ham nang koi na hi a ka chunga thu na nei god ham ati tai raza wang hin seiding heta hi be jingin adi inai kei koi macha ka hi poi ka seiding zong a hi de poi ka su khil a hinge na nop na in chi lang na de in ki von jing tan ati pe tai raza zong hi lung na tain an pot do ta na hi le anunga hin artin aga hol ki de anule pate ana damlaya num zinaw in luita khat hin raza hi anome avon hi ana ki khui a hi in arti zong ki phalam tai ngai dama ki thum tai raza ko ma nei ngai dam lowa hi le ka jing ding hi ati pharin raza in jong ka ngai dam tai hin te
hita hin se jeng chu arti hin anui sat kitan nang hi mi phata dei chomom ta lungsung lo jingjeng na hi ati pe lungsung lo jingjeng a hin ti chu imi hem pawin a heman ki ta hi athno pi dan dan chu arti chu azinu na hitale kilom jing in hi amani zong he mol chung langa phoinem la hin ana che hlon tai raza in thila sei po po le a sei hil bangin a ki gel ji artin zong ima chana sei hil ji poi hi bang na kam thiba hi bang na thu sei ngei ji a ti pe a hi le raza tha nom ple jingin arti koma ken wang hoi thu bo ka sei ding hi aji chu nang hi na hoi mong mong a ti pe artin zong hoi lai ta hi hoi nei sa hamati le raza in na sam na mit ho a ti pe tai arti zong han jing tan raza koma kamit hi ve in hoi lai hi hoi ham atiki tai raza in zong arti mit chu ave in seiwa ading chu het lo phadin ka gari het lai to akiloi ati pe arti zong hanui hin anui kit ta na hi amani zong nom ta hin la khat hi hin salon tan alam khom plonin nang ko ma hin kyum jing hen lang nang hi ki ve jing le ti la hi a hin sa hlon hi azon lang hin kining lovin go hung zu ta na hi le arti zong hi thing phung noi a bel tai akot ta je chun raza hin anai ngam tapo na hi azola ki pal khan te tidan ham arti zong i pin ngai to ham hung tangem atin aloi tho jing ta na hi le raza chu asa achawal jing in hi aje chu arti le raza hi a hi na hlon zong hi ki khemong mong jing hi kining lo chun van hung ging ta na hi le arti ki chawal jing in raza chu a het lo ka in anakol tai raza hi ati ki thing jing tan alung chang hi hung chom do le kilom jing ta na hi arti zong hin raza hi analung set ten jing dan a hin a sei do zilo wanga hi amani zong go hung zu a ki nai cham thlona a hi le kama sei tho hi talovin a hello ka thlonin ngai lut na chocolate chu ana chop khom thlon ta na hi english film hele football a pe khom thlon ding a hi tan go hung phat to ki to chun a raza hin kho hin ki tai ama zong aza chawal jing in a ki hin gal kai tan arti zong hin a hin het phar chun ep bek a bol thlon hi tam ti chu agel jing tai aza cha ha ep ngai to tam arti hi alung hanga bang hin room lang hin azam lut ta na hi alung se na thu ana singam lo wanga chu thu hi hung ki che a hi tan arti zong cho kap de de jing in a hi le ama sang lang a hin arti apa hi ana ding in a hi apa in zong arti ko ma chun nang puya hi ka hung hi tai ati pe amani zong hi aki go hlon tan raza in zong arti a che ding hi het pharin alung ana hle jing tai alung gel thona hi khatnun zong ki le ati ding pasal pan zong che hi le ati ding hi amit li hi apul jing tan ani hlona hin arti in zong avet ngam lo pharin mitwa vom khat he akiwa tai apa hin la he phahi be jing in raza hi driver pu abo agel jing na lai hi airport lang ana zu chu lampi ka hin gari ana ki block in so ta hi diu da na hi zana thil them ane nom je wachun tul ka hlanga restaurants na holang hin ana che phei taw ven a hi le hi chilaya chun numei ho hin la a hin sapan ta ve ala zong chu lungnat a uma jing pardesi zana na hi te la ho hi la thu cheng ho zong chu raza le arti dinga hi ki samong monga ana bang jing tan arti zong hi agu in amit lia pulpul jing ta na hi neida tla hi in che hin kei i mulova ko ma hi le nang zong na i mu thei de lo ding a hi nei hin ngai ki tho ding a hi hung ki le ki din che hi in ti la a hi hi chila asa chai phar wachun raza zong ki tim lel hle jing tan arti zong he ato na kon chun a hung ding do tan raza lang a hin zon jing e hi chi pera hi apa hi mundanga ga chi a ham ki khen thei hlon loading a hi phat hlonin amani zong he koi macha don talovin aki kol to jing hlon tai lungse hle jing hlonin kala kon hin apan a hin mu phadin arti a hin sam tai amani chung thu hi apaw hin ep a hin gel ta ami ti le azing li kho hin raza te hozong ngui che din anom ta ve apa hin arti hin pui tan raza te ho ko machun ka chanu ki pana ding ka de zia arti le raza ki chen ding hi ka nop hi tai ati hi chi phar chun thau nom hle jing ta na hi le a hin sei be ki de a hi wang chu a ki chen ma sang si hlon hi arti zong kei ko ma om ding raza zong kei ko ma om ding kana to ho hi razan zong ahung to ding kei ho bang mga om ding chu teng lebo
ki cheng thei diu hi ati raza wang ananom ta hi be zingin arti pa ko machun angai nai san poi hichilaya hi kom ding hoi macha ka pot do loading nang hona to zong ka to loading tua kom bang banga hi ka ding hi hichia zong artin eilung se te na alaya hi le ka ki chen hlon ding hi ati tai arti ding hin a boy le jing tan khatlanga apa dinga khatlanga alung sit pa dinga hoi zo hlending ham ti hi boy a hi tai apan zong ke ko ma hung jing tan anewa ko na kana don hilo ham ati pe artin a hin kho aman na lai ding chu ki gial le raza be a hi theilo ding pharin raza kom lang zo chu chi tai apa hi lung na wal jingin a ki sian tho jingin phat theina zong na chan hlon loading na ki chen hlon zong hi gui hlung loading hi ati pe tai arti loi te ni zong chu akwa hi le khat hi zoni levar hi to na ki lung sit hlon na dan hin ka ki chen hlon ding hi balwan to hin tiki de apa wen zong seiding hepon ada thatai raza in zong aloi gol ho hi an ko homtan arti hi to nom ta in ki chen na program ana nei ta ve akilung sit le jing hlonin khatlang hiung ki vet sa ki tai arti apa hin ipi bolding zong het thelo hi tai arti anu le apu te hin la anei a go ho hi la na ding chan sa hin mutta ve arti hi a in sung mi akona pai do sa jing ding ati le apa wang hi anom de poi hichia arti apa na se hi kalung sunga tong khatle jengin mi pa di ta kham cheng wang a hi kachanun izat su hil nei zong le apa ka hin ka ngai dam ding a hi aman izat ve ei sulung na zong le ken wang khat ve alung na ding zong ka phal po ati e atu sei anal le jengin ama zong achanu ki mu pi ding hin akana ganin ki pat do ki jeng ding ati le azinu zong hi akigo ki tai razan la ni si le taxi atol ji a hin ama hi apot do ka hin arti hi anu le pan an ki mu pi tai raza in hong fluna hi le anu le pa hi an ki pat do chet jengin raza hin koi bep hunga tam tin adat mor le jenge arti hi thanom le jengin raza hi akol jingin tunia chun kanu le ka pa hungin iki chen hlon zong he aphat sa ta ve ati artin zong raza chumun khat hin apui tan in nom ta khat hi avet sa ki tai raza na dat mor le jingin hi chin hi pidinga nei vet sa hamati le arti in ki pa na zala ka pan gi fai pe hi ati tai raza wang hi neu cha hi wanga lung kho te na hin alung hang tan hi ipidinga kom lo pera hi ta chu na thu thu a thil na la jing ham gi fa ti wang ba chu na het no ma hi le mi hau thil ki pi to hi le gi fa ki ti thein mi hau khatin mi gen thei ho thil a pi ting le ki thopi na a hi ji e ti tai koi mane ki thopi ding zong ka gopon hi chilai ina hi ka theilo ding hi ati tai arti zong chu agial lam ani hi ta lo ji chun akap jingin kapan ki pamana ai pi uchulem achanu ding ei gel khoji ai pi uchulem ati ki de ne hi raza in no ma hi le na changa nom ding na po ho zong ka hin tha ding hi ati pe raza in arti ada lagut phar chun arti hin raza hi akidel pi go jingin hita hi pidinga nei bol ham numei ka hi nei hello ham nang pasal na hin nei da tha zong la kho sa po na te ken hoilang ka su ding ham in na deilowa hi le hi to bang in kho zakhat zong le ka chan ngam hi nangin nei da tha ki ding thu na hin se ki ra hi lawang ka ki tha jing ding hi ati tai raza zong ki phalam hle jengin nei ngai damin hiti ta chu nei lung sit ham ka da tha lo hil ding hi ati pe arti anu le apu hi ana khyo ki tan raza hi tua mi hau hung chang ding hi ta ati jeng ve aji chu arti ki chen pi a hele anei le go ho zo se he raza chang jing ding dana age lu hi tai hi chi ji chu na ma hon jong plan khat hi agong ta ve arti hi le ka thot ana thot tawin ama ba de la pa ba de hi tha khara man khom ding ti angai to ji wa chun arti te ni ji cha jong he a hin ko ta ve na hi nang na hung lo wa hi la ka ki pa the de lo ding ke yong ka chi da hing ding hi ati pharin ana chi pi tai in aga thun thona hi le taxi a bhara thon chu chenga a le ding da na hi sumnong ta lo je chun driver pu hi to akin a thon jing ta na hi le khat holoi hin anui sat jing vi na hi aji chu mi hau ta in khat a hin hi to bang be braza to achanu anaki chen chu boi thowa wang hi birthday party chu ki panding a hitan arti anu no te ho jong hin a pleno hi hin paru hi tai arti komin gu thimin na chi in coat suit khar hi a pe hi chi hi raza hin a sa te te in a thi tai raza jong a ki sil chai pharin sanghol kya ding a ti le
arti in coat suit chu vet sa tai min na pe hi ticket le agot loading a hi je chun sum ka khol khola hi chi coat suit hi nang dinga ka cho hi kya te in ati pe tai party aman na hola chuna chi su tawin a hi le arti apu le anu hin arti le raza hi atum tumin aum sa tawe akimu to sa ta hi win raza ko ma zong chun na zo na bol thu jing ngai tai ati pe arti nu hin aloi gol ho akimu pi sa tan raza hi Mihao ta adani na se raza hi honglung hang tan Mihao ka hi poi taxi tol mai ka hin ka taxi zong ho ke ya hi poi a hin te raza hi sulung hang te ding ki khen sa te ding ati je wachun zeyong hi hung phei tan raza koma na sang khola chu ne he no ma hi le artin na ki von na ho hi aza chat pi be se zia ka sang khol lui hung thum le ko chu ka pe na hi ati pe raza alung na wal jing tan amit lia pul jing tan aza achawal jing dan hi aman jong zu chu don kiti ta chu na don ta na kham phil jing tai interviewer Amir Khan in hichilai thu aseina hin ken zu ka dona ka kham kha lo ji chun i to bang acting bolding ka he thei poi hichi ji chun zu hi ata ka na don jing hi ati lasa lam ho hi hin bolta win a hi le raza hi aki tom jing tai artian raza hi pui to ding ati in ipidinga mila hi ta hi na jing ham ipi ka su khel ham ati raza zong hung ki sentan arti chu asamin aman jenge ipidinga zowa nei hlep ham nang ho hi nei za chat pi u ka henai mi ho za ding zong chuna sein keimi Genthei ka hi in ama ho a hauzi wa hi ei za chat pi wa hi sangkhol zong hi ipidinga naga thum ham atia hi le khatlanga je chun itin artin hung thum khapoi a hin tiki tai raza chu zo sei go arti te hi asumin se go bangin ta na hi le raza thang tom wal jengin jele apa hi avogo jing ta na that go jenge awal be se pharin arti pa zong hin hung phel go ta na hi le raza in a hian ta di jing ne hi hichi chu arti na mo pharin alung na hle jing tan raza koma naza chaluwa kapa chunga khut na lap jing ham nang kana ki chen pi hi kawang se hle jingi chi do tan ati pe razan jong seiding hebe de pon arti chu ave salin ada thatai ada hla mong phar chun arti hi akisi wal jingin del fading ati le anu no hin atu in all mo hin raza in lungsi na hi le hungkit te ring hi ati pen a hi lo lo chun a hlem lungmong ene hi raza beya chu hi theilo jing a hi je chun arti jong hi cheding ati ki tai arti hin naw ana vopta na hi le raza hi het sa te ngai tai apule anu no hin nang chi ngai poi ke ni chi ma sangkate ati hloni ne hi khatlanga raza ti ho jong hi ngui chirin anom tawin apile apu hin ha phoi na pho tai raza jong ki phalam thovin zu ka khamji a chu kanop nop jong kana se jing hi ngai dam ka ki thum ding hi ati ki pat do ding ati le arti apule anu no hi hung ta na hi amanin jong le kha khat hi in choiwin aga avet wa hi le ki khen na le kha na hi artin hi chele kha hi hin choi sa hin na ki khen pi go ri ta ati signature kai sa got wa hi le raza jong lung hang hle jengin arti chun ki chen hi ki chep na to bangin gel jong le ken wang ki chep na ki chen ho hi ka gel lo hi atin le kha jong chu abot tel tai arti anu le pu jong hi hung ki le ki hlon tan le kha khat mama hi hin choi ki hlone arti kom hin na sei ki hlonin raza in ki khen na le kha na hin thot tai naw na vop thu jong chu ka sei pi wa hi le naw jong chu su hla jing tan ati arti hi kap jingin hi to bang chu ke raza hi poi hi to bang chu gel hi ben te atin alai ne hi apan jong hung hlep lung mong go da hi le arti hin apa ko ma na su mil heta me pa nei sap se du chu gui hlung pon te na ti hi lo ham na ki pa ta em tua chu ati pe apa hi ki phalam hle jingin hi chini a chu ka lung han ji a ka mo se hi chu lem ati pe arti in jong adon bur kirin minu le mi pa na cha te sap se du chu gui hlung te ji hi ati pe ki tai raza in ei khen nom le ei khen hen ei lung set ta lo jong la kho poi ken wang ka lung set jing na lai ding a hi acha jong hi ka su hla lo ding ken ka ki wa ding hi ati tai apule anu no wang he aka jing hlonin alo ji jang he hlon lo hi tai
amani thep mo zong hilo khatin amani ki ka asagu ase zia chu ki khen na so a hin lungsit hle jing thlonin hi a na gel thlona kon hin aki ngai hle jing thlonin a kap jing thlonin hi I pithu mong so tam ti achun ni khat he balwan le azinu zong arti ki mu piding hin achi hlon ta na hi le anu hin anaki mu to sa poi a hin la to langa kon chun in chu aga vel thluna hi le arti hin naw cha anaki pom tan amanin zong atha nom hle jing thlonin hi agana gan chun raza na lang hi a hin del thol thon jengin arti naw cha anaki pom thu chu a sei pe le ama cha a hi ding chu a het ji in atha nom hle jing in hi kolho hin a ji pa te adam theina dinga hi puja aman jiu a hi in hichi zaneyong chun arti hin anamang ki din hi anagial phalo lai ta in raza hi ama sang ta in hung ding jing ta na hi le ama zong lungdong wal jing in a thu jing tai hichi ka chun raza in anaw chu anaki po do ta na hi arti in ho hin herkit pharin anaw a hol amotapoi alungkim hle jing tawin raza ina ki pui mangding a hi ti chu a het gamo hi tai arti a pule je in jong tu chung hi chan sa hi tai raza le anaw hi I tha jing deu hi ati tawe lungkim ta chun arti le apa hi raza te lang chun an chi hlon tan raza pile puma sanghin arti jong a kapin lungsedin kanawe pe ki tawin tin aga thum phlone te shipin jong arti hi ana hil phakitan ipi momong na ki lunghan to thlona ji cha ikina azong le ki khen na le khalom lom ipidinga na hin thot jing ham ati e arti apal arti hi akaden jing hlon tan amani hin ana het pha hlon lo jing a hin raza zo in ki khen na le kha thot chu a hin thot zo a ana het ro hi chi thu chu a hin sei wa hi le apule anu no te ho na to a hi chu a hin hedo ta ve arti apa jong lunghang wal jingin azinu hi a beng tan ipidinga hi ta hin a bol ham ka veili jeng ding ham ati pharin arti nun jong a hin sei do tai a upa te ho to na ki thukop uwa anei ago ho ala pi go thu chu a hin sei pe a hi le arti pa hi athang tom wal jing in hi raza le naw cha hungkal hi enin ananga tho jing tawin a hi le raza jong hi hung phei tai a inuwa arti le pa te ho amu phar wachun raza in jong naw cha hi la pi kit win te atin azam ki tai gamla ana zam na lang hin arti apule jete ho hin mi phalo tam ta hin ki puiwa raza hi thading atiu hi raza in jong anaw chu anung langin aki po tan aki del pi tai arti pa jong hi ahung hlung tan raza ko ma olmo hin ke jong nang langa ka pan hi tai atin mi phalo ho chu avota win hi anaki del win azona hin arti pu hi raza in atha jing ding a hi pharin arti in naw chaka git chu raza hin ngai sa tai hichi phar jun naw cha chu aki pom ki tan jam ki jing ding ati e artin jong raza ko machun ke su khil jong a hi ibanga neilung sit chu iti kana su mil jing ham nangin jong ipi na ngai to a ka khen dinga chu na gial jing thei ham ati tai raza in jong adon but lo jing pharin arti in raza ko ma a kho poi naw cha chu na de ya hi le kila tan thiljo si wang hi agial ji ka henai nang kalung sit lova na gial le a phalo dinga nei gial wang he na gial hil hle jinge tu in nangin nei lung sit ta hi jong le chun ken wang i ti lai za jong kalung sit jing ding na hi ati pe e arti le pa jong hi po do ding ati hlon tan adang ho hin i to banga chi hin ati wangin achi te go jing hloni na hi zoni leverin jong langei ta pardesi te chu a hin pan kitan a bon chawa chun la pol banga hin arti achi lo na ding chun la hi asata ve achi te jing pharin raza in jong che hi in ti chun la hin satai arti jong thanom hle jingin raza chu a hin bo tho jing tan acha le raza chu a kolin thusim jong ahung ki chai tai goltho raza hindustani film he film mai hi jing jong le a thusim wang hi khatlani hin kho to an ki to kha te ding ka ta sane minu le mi pan jong ki vet do ding tampi omin ji chan jong ki vet do ding tampi omin hi thusima hin mu do thei tampi jong le a thupi pe na ka het wang chu thulam leng ho hi mo ta san loi ding a hi poi aji chu in sung sem do hi ha sa hle jing a hi in thu khat thuni zia in sung jong ki chai jing thei a hi ti hi su mil lo anga yin a hi tunia love story ngei ta thusim i seu chu hi chan hin nga taw hitin
Nangai no ma hile lai hin bolin lang thusim kit le malche khat to ki moto kit tau hi te